Hei, ini Zulfia yang selalu minum es dimanapun berada. Tidak cukup memesan es segelas, dia memesan 2 gelas. Akhirnya, dia flu dan batuk yang berlebihan, dan lemah tak berdaya. Dikira kena corona, temannya panik gak karuan, dan orang-orang di kafe ikut-ikutan. Bahkan semua orang. Jangan buat semua orang panik gak karuan. Atasi segera flu dan batuk dengan Prokol. Prokol, pilihan yang sudah betul. Baca aturan pakai. Bila sakit berlanjut, hubungi dokter.